In all honesty, Up into a fun adventure. Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What? Hola amiguitos, bienvenidos nuevamente a mi un postre muy delicioso que es plátano con cajeta. Los ingredientes que van a necesitar son un plátano, un cuchillo, pero sí señor. Colocar ya la salchicha guachana en una sartén previamente caliente, ya, sin aceite, porque